Hello, sopi unaute ho. Tuni nikhon jong thusim thah khat na ngaikhom kit tau hite. Tuni nikho a thusim na ngai kit diu chu ahile, thusim tahtah, Ngaium kiti thusim, Nu Kikim Kipgen Israel, ama hinkho thusim chesa ho ina ngai diu ahin, lunglut tah a ngai din amasapen in iga kitem uve. Hiche thusim hi amatah in ahin kisut a, kei ahin thot a kahin goltoh peh a, tuni nikho a hi japi ngai thei dinga kahin boldoh ahin, mi hinkho thusim ahi jeh in, eima deidei in semthu be jop thu ti ho jong um thei pon, gel sanga hung chom jep jongle, thusim hi atahtah jong ahin, chule ngainom umtah jong ahi jeh in, achaina chan gei ana ngai din ikitem uve. Keiho hi T Khonom jang a kana cheng uvin, kapa hi khosunga haosa khat jong ana hije. Kakho chu thinglhang kho neocha ana hin, in jong lhomcha, in 15 ho bep bou kana cheng un ahi. Khosung neocha bou kana hi vang uvin, chapang atam jeh in, khosung chu aul thet in anom lheh jenge. Kei hi kanu le kapan chanu chang khat seh a eina nei lhon ahin, kasang naosen aumlou jeh chun, kaloite nao ho kana don jin, kaloiten jong eingailu thei un, eilungset thei lheh uve. Thinglhang kho ahi jeh chun, koite insung hile, inu le ipate jouse chu niseh a lou natong jeng ana hiuvin, sun tengle chapang ho le tehse ho bou chu eina dalha jiuvin ahi. Kaloite toh kakivop thei lheh un, koima khentum umlouvin alen aneo, loi khat in kakichem khom jeng jiuve. Kangtalai gari ti ho vel kasem un, chule thinga konin Shaktiman gari jong kasem uvin, akang dingin khaini kokta abom keu ho khu kamang jiuvin, hiche phat laiya nom kana sah dan u chu aseiji beihel ahi jenge. Kaloi ho toh sun le muiga ahiloule siga, aiju kiti ho kaga hol jiuvin, lungkham lunglen ti ho jong hephalouvin hinkho chu nomtah in kana mang un ahi. Naosen kadei val jeh a, jan jongle kaloite nao ho kaga don jina lamin abang le mi in in kahung geh den lo jitai. Hitia nao kadonna lama mi in a kahung geh den ji phat le kanun eiphoh in, mi in a geh ji talou din eiseipeh ji e. Alangkhat a kanu hi mi damtheilou, adam le adamlou, kihalmat jet ahi jeh in, nikhat chu kapan lou them ho jensah din Imphal a apui tan. Hiche kum a chun kei jong kum 7 vel ho kalhing tan. Kanu le kapa apotdoh jeh in, kapi toh kaum lhon in ahile, a iti a, chun le jo beiya umkhalou nu chun, kachun le jo kangai val jeh in, jan tengle sennao bangin kakap kap jin ahi. Chapang kihi nalai jeh chun, kanu le kapan jong eingailut lhon na jal in, apotdoh sung lhon in jong, nehthei ho, khosung mi ache le avah le ho ahin pohsah ji lhon in ahile, chapang kipana chu thil neocha bou ahi kiti ma bangin, kakipanan kadimset jeng ji e. Phat le ni kum le lha kihei jing bangin kakhouva ECM khompi um dingin keiho lhanglam miho kihouna a chun ahin seilha tauve. Khompi um dinga kihoulhahna aum phat in, kanun nehthei ho akang jin, ken akandoh ho chu khosung dungin kana joh lele jin ahi. Hiche phat laiya chu better sandal ana che laitah ahi jeh in, kanu le kapan kol langa Tamu kiti kho a ache lhon nan khat eihin chohpeh lhon in ahile, kakipah lheh jengin, katha jong anom lheh jenge. Hiche sandal chu khompi umkah in khatvei le kaladoh in, kakitest jin, mi mulou kah in kanung koi kit ji e. Phat le ni achal dungjuiyin kanu jong anatna a konin ahung damdoh tan. Pathen phatthei kachan nau jal in kanun nao jong ahin vop tan ahile kakipah tangei jenge. Kanao melmu kal ngah lelin hinkho chu kamang jing tan ahi. Ajeh chu kum 7 kalhin nunga kasang ahung um thei ding tah jeh chun kakipah lheh jenge. Nikho ijat ham che jou nungin ka nun nao jong damsel chan ahin nei tan. Pasal ahi jeh chun ka pu min aputsah uvin Jilminthang asah tauve. Kum phabep jouvin ka nun nao khat ahin nei kit tan. Numei ahi jeh chun ka nu nu min aputsah uvin Chinneiting tin amin vo uve. Ka naote ni chu ka lungset in ka ngailu mama jenge. Thinglhang kho a cheng akihi jeh chun ka nu le ka pa chu lou natongin akon ji lhonin, ken ka naote ni chu ka don jin, ka nu le ka pa ahung vailhun kah in, nao don toh insunga toh ding ho toh ka kop jin ahi. Nilhah vailhun kon le ka naote ni chu ka kipuijin, ka khomol uva chun ka nu le ka pa ka ngah jiuvin, midang ahung vailhung masa ho komin, ka nu le ka pa nahin mu lou ham tin ka na dong ji e. Ka naote ni ka ngai bangin ka nu le ka pa jong ka ngai lheh jenge. Ni phabep jouvin kei jong ka pite, ka nu nute kho langa lekha sim din ka pan eihung thahdoh in, ka nu le ka pan sum phabep ka manchah dinga eipeh lhon chu ka pin sinkhop sunga eikoipeh in, school kai dia ka che kon seh le nehthei ka kichoh pana din cheng khat khat in eina kichoisah ji e. Ka naote ho aneo nalai jeh un, ka nu chun toh le tham ho a jong ka pa ana kithopi jou ji pon, hijeh chun ken jong ka on kah le mun thih ka hol jin, bazar a ka ga toupi jin, sum le pai neo khat khat ka mu ho a chun ka naote ho toh ka neh diuvin, nehthei ka cho jin, aval chengse chu ka nu ka pe kit jin ahile, akipah lheh jeng ji e. Ka nu kipana chu ka vet le kei jong ka kipah in, hijeh chun lekha sim sanga sum hol ding joh ka tha ahung nom tan, lekha sim ka hung thase doh in, pon khui, pon khon, moja sah ti ho joh ka tha ahung nom tan, hijeh chun school kai ka hailo tan ahi. Hiti chun pon khui ka hin jil in, kum le lha kihei jing bangin, 1996 kum chu ahung hitai. Ka chennau kho chu anom in, nungah gollhang jong atam in, kei jong nungah ka hung hitai. Pathen nikho theng niteng le nungah gollhang ho chu ka kikhom jiuvin, mangge ka su jiuvin, champara ti vel ka bol jiuvin ahile, ka in u chu mi ka dimset jeng jiuve. Hiti chun hinkho nomtah in ka na mang un ahile, Pathen ni hung lhun din kal chu ka ngah lel lheh jeng jiuve. Hiche phat lai chun phone ho jong ana um hih laijin, chule landline kiti ho jong ana kija kha hih laijin ahi. School kana kai laiya ka gol ngaitah Hatneo ama chu toh tui le nga kana bang jeng lhonin, sun teng le break ka nei phat u le amaho in ahilou le keiho in khat joh joh in sun bu ka ga ne ji lhonin ahi. Keini chu ka kikhen thei lhon pon, kana kingai lhon dan dan chu, aman keiho ina kei eihung thah jongle, ken ama kana le thah kit jin. Hiti chun kana kivel den jing ji lhonin jan 10 PM vel chan chan chu kilha kang thei louva, kithah tunan kana mathah jing ji lhon e. Chubanga kingailu tah le kihom tho tah a ka um lhon lai a chun ken school kai kana ngadoh tan, hinlah aman vang asim pai pai in class 12 chan akisim doh in ahi. Ka pon khuina a jong loi khat athah in kanei kit in, amin chu Daisy ahin, aphah in eingailu lheh jeng e. Ka pon khui ji nau mun a chun English le Meitei pao a bou eina hil jiuvin ahile, kei chu English pao kana thep lou jin, ka golnu Daisy chun phatseh tobangin khohsahna neitah in eina kithopi jin ahi. Daisy chu kei sangin akum atah jon, ching jong kei sangin aching e. Ka loi le ka pai adang dang hon jong eingai thei lheh un, kingailu tah in hinkho ka mang un ahi. Hitia ka kivop lai u chun, nikhat hi niseh a cinema vet vet jong chim aum lheh tai katiuvin, hijeh chun cinema ve a che talouvin, loite in khat a chun nehthei ho ka kisem un, haluva jong ka sem un, chule mangge le changnam akangpa khu ka suvin ahi. Hitia nehthei ho kakisem pet un, kaloipau mi khat chun kaumnauvin uicha ahin lhalut in ahile, hiche uicha chun kahaluva sem u chu haneh in anetan ahile, achaichainan ahung lodoh leuvin ahi. Keiho loicha chu bengjat laitah khun eiphah u hiding dan ahin, koi lunghan malah in uicha umchan chu hanuijin kanuisat tauve. Keiho loicha chu pasal thum le numei gup kana hiuve. Hitia khohe phalou leuva kakivop jing laiyun, kaloite ho mi phabep in dongma ahin nei tauvin ahile, kahung kikhen thang gamlo tauve. Abang lekhasim ho jong alekhasimna lang uva akinungle kit gam tauvin ahile, ken jong kivoppi ding kanei ji tapon. Hijeh chun kachangin sun le dukan khat a chun sum lo in pon khuijin kache ji tai. Jan teng le pontho tah in pon kakhong kit jin ahi. Hitia kivoppi ding neilouva hinkho kaman pet chun, masanga kana kivoppi ji kaloi ho lah a Hesei chu suti ahung ji phat le ka in uva ahung kholai leng jin, aphat neisun in katoh katham ho a jong eihung kithopi jin ahi. Loi le pai a ana kivopsa kahi lhon jeh chun, kakihethem to mama jeng lhon in, toh le tham ho jong kana bolkhom jeng ji lhon e. Kaloi le kapai adang ho chu la, athu alao jong akihepha tapouvin, ipi abol uva, iti hinkho aman u hitam jong akihetphah talou jeh chun, lunghel aum lheh in, ngai jong aum lheh jeng jiuve. Hitia Hesei toh kahung kivopna jong phat ahung sot thim tan, ipi hung ti hitam, masang lai toh abang ji tapon, ahung teng jongle athip bet but ji tan ahi. Alangkhat a kei chu la khohe phalou helin, kholai lenga hung jouse chu loi le pai bangin kana bol jin ahile, Hesei chu thipbeh chan bang ning khat a atouvin, phante ati phat le thipbeh in akinungle kit ji tai. Hitichun Hesei hinkho mandan jong akikhelna phat sotpi ahung che kit tan ahi. Nikhat hi kilom lou tah in Hesei chun chapang khat hi kakoma ahin solin, kadingin letter khat ahin choisah in ahile, kalung jong adongin kati jong aja leo jenge. Ajeh chu phat sotpi loi le gol a hung kikivop ma, tua hitia lunggel ahin nei jeng chu kilom mo kasah val jeng ahi. Nikhat kakoma ahung kit in, kimaiton akamcheng tah in, Kim, nadinga kahin sol, kalungsetna le kangailutna thu kahin hetsahna letter jong chu ana mu tei tan ati. Ken jong, ken nang hi phat sotpi a kona kana lungset a, lunggu a napul hi kana dou jing ahitai. Hinlah loi le gol a lengkhom ihi jeh in, injo le iki friendship na gei atan kha jeng dem katin, kalungset lheh vangin, kalungsetna thu jong nakomin kana seidoh ngam jipoi. Seidoh louva imang jeng ding kagot vangin, lungsetna asan val tah jeh in, tun vang ka imjou mongmong tapon, nakomin kiphalam pumin kahin seitai. Kalungset dandan hi alamdangin kahin ngai ji val jeh in, phat chomkhat namel mu louvin jong kamong thei jipoi. Nahin lungset ding, goldang kei sanga aching athem jong mi hung um nante. Hinlah Kim, ken kahin lungsetna hi neihet thempi inlang, neisanpeh jeng thei le chun kanom e. Nami lungsetna chu neichan le chun kahinkho jong hi lungmong intin, kalungthim jong kicholdo thei tante. Loi le pai tampin nadalha ta jongle, ken vang lungset sangpen a kahin lungset nahi jeh a, nadalha jou louva, nalhalim damnoi, tuni chan a hi kahin bel jing jeng ahi. Kim, kathusei ho hi ase lamin vang neigelpeh hih in, ajeh chu kahin lungsetna le kahin ngainan, kisonglel pumpuma nakoma eihin phondohsah jeng ahitai. Neilungset lou ding vang kagel theipoi. Nangin jong lhinglel tangpa hijongleng, nami lungsetna chu neichan ding kakinem e. Setlei chunga lanu aching athem ahao avai jong tampi kamit tah in kamu nai. Hijongle kamit tenin avet nom pen le kalungin adei lhen, lungset nang bou nahi ti hi nei hetthem peh le chun kanom e. Kim, mi banga kamthem jong kahi lou jeh in, kalunggel kangaito ho jong kasei them jou ji poi. Hijongle gol in jong ka umchan le kamaisu ho in jong hethem na nati na, kammol kahi jeh in asei be ding dan jong kahethei tapoi. Lungset in nei sang jeng tan eitin, kiphalam pumpum in kakoma ahung tauvin ahi. Hiti chun phat sot thimpi kakihoulim jou lhonin ama jong a in lamin akinungle kit tai. Kei chun la adonbut ding dan jong kahethem thei pon, kakigelgel nan, nikho tampi ana che tan, lhakhat lam ana che man kit tai. Phat le nikho chal dungjuiyin ama jong a school kai phat ahung lhung kit tan, hijeh chun alekha simna mun jonin ana kipatdoh kit tai. Ken jong katoh ngai ngai kahin tong pan kit tan, kanu chu niseh le inchen khohsahna jalin bazar a anchang ju in ana che jin, mi damthei lou ahi vangin akihambol lheh jeng ji e. Lha ijat ham che jou nungin Hesei jong alekha simna muna konin ahung kile kit tan, kakomin lungsetna thu asei pan kit tan ahi. Ei lungset jeh chun kakoma ahung laileng jin, nitin le phat tinin lungset thim thu ahung lellel jeng tan ahile, ken jong ahin dan le achonna ho jouse jong kana hetthem sa ahi jeh chun, kami lungsetna sangpen chu kape tan ahi. Hesei hi mi fel tah ahin, ching jong achingin, chule lekha jong athemin, mi totse tah khat jong ahi je. Amihina ho chu kavet le kami deijat ahi jeh in, ken jong lungset banjal kasangin, hinkhoa ding mongin kahin kingai lhon tan ahi. Hitia lungset hinkho kahin man lhon sung chun, letter mangchan kana kihou ji lhonin, letter jousen amasapen in, "To dearest Ngaium," tin kana jih ji lhonin ahi. Kahung kingai lhona konin kakikah lhona thupo le ding, care of koiman koima kana koi lhon pon. Kamchenga seinom aum teng kakimuto ji lhonin kasei jeng ji lhon e. Ajeh chu ama masanga kana kingaipi pa chutoh care of a kaman lhon ho jeh a kana kikhen khah lo lhon ahi. Golcha hina a kona hung kingaidoh kahi lhon jeh in, kakihethem mama jeng lhonin, hijeh chun aman jong kei eingailu lheh jengin, ken jong ama kangailu lheh jenge. Golcha a kon hung kilungset akihi jeh chun, akikihou teng jongle loicha bangin akikihou jin, mite bangin lungset thim thu lelna jeng le jachatna ho jong ana um ji poi. Kum le lha, phat le ni kihei jing bangin aman jong khatvei din BA ahin chai tan ahi. Hitia kakingai sung lhon a chun, eihel a gollhang jong adimset un, gollhang khat pa dehdeh chun lungthim thimin eibolin, guhdoh tei ding eitin, hiche ho thu ahetdoh phat in, injo le kilungsetna jong kilamlhung lel khante atin, hijeh chun hinkhoa chenkhompi din eitem tan ahi. Ken jong hinkhoa ding monga lungsetna dihtah kachan ahi jeh chun, athusei chu kanoppi in, lungtup kamolso lhonin keiho in aphat chomkhat kana um lhonin ahi. Amaho chu mi incheng thei tahte ahiuvin, ahao vangun apha thei lheh un, eikhoto thei lheh jengun ahile, kei jong kakipah mama jenge. A school kai laiya kona government service natohna ho ana try lele jisa ahi jeh chun, kakichen jou lhon kum phabep che jou nungin akinepna bangin service jong ahin kimu tan ahi. Mun choma government service natong ding ahitah jeh chun, katehpi le katehpu chu akihoulim lhonin ahile, ken jong anung chu kajui dingin ahin phatsah lhon tai. Ahinla kei chu kiphatlam nan kadimin kana che nom hih beh jenge. Hijongle ka inkoten aha sei behseh phat un kei jong kakigel gelin ahile, Mou thah kahi a, mi thua nun lou ding chu kanom tapon, hijeh chun kaloipa nung chu kana jui tai. Anatohna mun chu mun chom beh ahi jeh chun, pao le ham ho jong akibang gam tapon, chule hindan khandan ho jong akikhe lheh tan ahi. Hilanga kaum pet chun, kajinei tilma ahile, kanu le kapa chule kanaote ho kangaina sangin, inlang kangaina chu seithei lou khop helin asang lheh jenge. Kalunghelna ho eihetthempi jalin, ngailutna nei pumin ka u Hesei in eilhamon jin, lungneo hih inlang kisong lel lou jenin, nagentheina le naboina jousen ken napanpi jing ingting, nadingin palbang kisong jing nange eitin alhamon toh atilkhou eikop jin ahi. Lekha kana simsang lou jeh a chu, khonunga kagentheina a hung panga, mi lah a jong pao ngamlou le imacha helou, angol banga eiumsah lo kha ahitai ti chu, keima tah in jong kakigeldoh in, kakisih vangin phat ana geisang tai. Kaneo laiya kanu le kapan lekha hoitah in simin, potthona hi khonunga hamphatna ahi. Phat hoi laiya kihambol mi chu alolhingin, aphat hoi laiya kinop um mi vang khonung le akisih teitei jin, hinlah phat in koima anga lou jeh in aphachom ji tapoi, tia khohsahna le ngailutna jal a eina hil ji lhonna thucheng ho chu kageldoh in kakisih tenge ji. Hinlah phat checha chu napamai nge ji tilou sei ding dang aum tapoi. Hitia lungthom haotah a kaum lai chun, nikhat kajipa toh bazar a kache lhon le, masanga kana kivoppi ji kaloinu Hatneo chutoh kahung kimuto kit lhon tan ahile, kanu le kapa mu kabang jengin, kakipa dan chu asei ji jang jong aum theipoi. Kakipana asan val jeh chun, nuina ding jong umlouvin kamoh nuinui jeng tan ahi. Chuin aman jong hiche lai muna ana kikhosah dan tho chu eiseipeh in, ken jong kaumchan ho jouse lungtheng selin kaseipeh in, a phone number jong kahin kila in, phatseh tobangin kakihou ji lhon tai. Gelphah louva, kidang tah a hilai muna kimuto kati lhonin, neo laiya school kai lai thu ho pou kaseikhom lhonin, lunghel aum lheh in, ngai jong aum lheh jenge. Pathen lungsetna jalin ken jong cha khat kahin nei kit tan, kahin nei tan, kagolnu Hatneo in jong cha khat anei tan ahi. Mun khat a kahung umkhom kit lhon phat in nom kahin sa lhonin, Hatneo jalin kei jong kalung amongin, chubang chun ama jong kei jalin alung among chomin ahi. Nikhat kajipa office kaiya achedoh kah in, kaloinu chu phone call kabolin, naosen von chodin gapotdoh hite katin ahile, ama jong anomin kache lhonin, bazar a naosen von kijoh ho chu kachoh pet lhonin, masanga kapon khui ji laiya kana kivoppi ji kagolnu Daisi toh jong kahung kimuto kit tauvin ahile, kidang kasauvin kakipah thei lheh jeng uve. Masanga kaloite lah a jong kangai pen teni toh kahung kimuto kit chu Pathen lungset kachanna jal ahi ti kahet jeh in Pathen kathangvah tan ahi. Hotel khat a chun chadon tagomin kakihoulim tauvin ahile, Daisi chun ji anei vanga tuchan a cha le nao aneilou lai thu chu ahin seidoh e. Nao aneilou lai jeh chun Daisi chu anungah lai bangin ana vahthet nalaiyin, alangkhat a kagolnu Hatneo le kei vang kachasen lhon jeh in kaboilha jeng lhon tan ahi. Hijeh chun Daisin eidai lhonin, tua chu naneh khah lhonna chu matahtah a nakijinei lhon a, nachate niuvin nasuhboi lhon eiti lhonin, keiho jong kanui khomun. Hiche nikho a chun keiho in a sa kakihon un, ngailut jalin kanekhom uve. Phone number ho jong kakipetouvin, nitin le phat tin tobangin kakihoumat jing thei tauvin ahile, masang lai bangin nom kahin sa cheh kit tauve. Kum le lha, phat le ni ahung chalchal in ahile, Pathen phatthei kachanna jalin cha le nao jong kahin nei bebe in, kaloi tenin jong cha le nao tampipi anei lhon tan ahi. Hatneo jong kei banga khut them ahi jeh chun, moja, khutbu ti ho sah jong athem in, chule ama chu lekha jong athem in, pha jong apha lheh in, mi fel tah le mi khoto them tah jong ahi ji. Aman jong kei eingailun, ken jong ama kangailun. Aboina le ahahsatna thu ho kakoma ahin sei ji phat jongle kajo chan in kakithopi jin ahi. Tuhin kei jong Pathen phattheibohna gam Israel gamsungin kaji kachate toh kaum tauvin, nu le pate jong ngai aumin, sopi gol le pai cheng jong ngai aumin, chule sana khang hinkho man lai nikho ho jong ngai aumin, lunghel aum lheh jinge. Thusim ngainom umtah jong hiti chun ahung kichai tan ahi. Lunglut tah a hin ngai ho jouse chungin kipah thu kahin phonge, kakipah e.